Gentlemen, please welcome Brendan Kennelly. No sooner downstairs after the night's rest and in the door than you started to dance a step in the middle of the kitchen floor. Rud a thaitin riamh liom ná cé chomh ceolmhar is a bhí a ghuth. Do bhí rud éigin speisialta ag baint le Brendan, saghas a phearsantacht istigh sna dánta chomh maith, an pearsan sin expansive agus mór agus grámhar agus greannúr. Thuig sé conas draíocht na bhfocal a mhealladh amach agus é a thabhairt amach, you know. Agus saghas ceol é sin, you know. Ceol na bhfocal. It is the moment before the dance begins. Your lips are enjoying themselves, whistling an air. Whatever happens or cannot happen in the time I have to spare, I see you dancing, father. Rugadh an file iomráiteach Brendan Kennelly i mí Aibreáin 1936. D'fhás sé aníos i mBéal Átha Longfoirt i dtuaisceart Chiarraí agus bheadh tionchar ag an tógáil a fuair sé ina chuid filíochta. Chuir sé in iúl ina shaothar gur ceantar ar leith a bhí ann, saibhir ó thaobh na cainte, scéalta, amhráin agus bailéid. He was born in the older family home first, which was up the street from the pub that they then bought when he was in his early teens. He had 5 brothers and 2 sisters. His father ran the garage and later on the pub, and his mother had trained as a nurse, one of the first women, you know, in the early 20th century who trained as a district nurse. Cuireadh oideachas air sa scoil náisiúnta áitiúil agus ansin i Meánscoil Naomh Íde sa Tairbeart, áit ar mhaígh sé gur thit sé i ngrá leis an mBéarla, litríocht agus focla. Did my Leaving Cert in 1953 and there was a great woman there, her name was Jane Agnes McKenna and she had a terrific love of learning which she instilled into me and all the other students. When I was growing up, I was writing ballads and songs for fellows who were going to England. They'd come into you and they'd say, look, I'd like to have a song about Pauline or Lena Moore, the townland I come from, and would you write a ballad for me? And I'd write it and they'd take it away with them. Bhí cáil ar Kennelly freisin as a chuid éachtaí ar an bpáirc peile agus d'imir sé le mionúirí Chiarraí i gcoinne Átha Cliath i gcluiche a d'fhan i mbéal an phobail le fada an lá. People from all over Ireland and from further afield head for Croke Park for this is All-Ireland Football Final Sunday. Soon, over 75,000 people are thronging the spacious arena and gazing on the field of action where, first of all, the minor final between Kerry and Dublin entertains handsomely. Do bhí sé ábalta caint mar gheall ar an gcaid agus an rud faoi 1954 nuair a chaill Ciarraí an All-Ireland. 5 minutes from the end and Kerry lead by 5 points. Ach bhí Brendan, i ngeansaí uimhir 5 d'fhir na Ríochta, páirteach in eachtra calaoiseach dar leis an réiteoir, a chas an taoide i bhfabhar Átha Cliath. Which gives the Metropolitans 3 goals and 3 points to 1 goal and 8. Agus cuireadh an milleán ar Brendan agus do bhíodh sé ag rá That was no free. I lost the All-Ireland for Kerry. He lost the All-Ireland for Kerry. Honestly, Brendan, I don't see that that was a bad foul at all, was it? It was close enough to it. Close enough to it. Fuair Kennelly scoláireacht go Coláiste na Tríonóide i 1954, ach nuair a d'fhreastail sé ar an gcoláiste den chéad uair bhraith sé gur scáfar an áit a bhí ann. Bhí sé uaigneach agus i ndiaidh cúpla seachtain bhí sé imithe ar ais go Ciarraí. So I got out of it, I just left it. And then when I went back home I suddenly slowed down and talked to people and I think that year had a great impact on me. I was idle. I was suddenly just taking things in, watching, observing and seeing. And to me this is very, again, the essence of poetry, that you take things easy. It's a calm thing, though it's a passionate thing. Chaith Brendan tréimhse ansin ag obair le Bord Soláthair Leictreachais sular bheartaigh sé aghaidh a thabhairt ar ghealchathair Londain. Fuair sé post mar stiúrthóir bus, agus cé a bhí ina thiománaí ar an mbusbhealach céanna ach iarshaighdiúir Dúchrónach a bhí gníomhach i dtuaisceart Chorcaí le linn Cogadh na Saoirse. I was brought up, of course, to think that Black and Tans were. terrible murderers, and I suppose they did their share of it. But this fellow was a very human character, and he told me stories about his from his point of view. It opened up a new dimension for me. I was delighted to meet him. D'fhill Brendan ar an saol acadúil i gColáiste na Tríonóide, ag fáil céim le céadonóracha i mBéarla agus Fraincís i 1961 sular thug sé faoina dhochtúireacht. Bháigh sé é féin ina chuid scríbhneoireacht chomh maith, idir filíocht agus prós. An chéad uair gur tháinig mé trasna filíocht Brendan Kennelly ná nuair a chuir sé amach a chéad leabhar, Cast a Cold Eye, Lil Rudy Holzapfel. B'in in 1959 agus bhí sé mar caint na seacht bparóistí. Chuaigh an filíocht go mór isteach im aigne ach an chéad uair go raibh saghas popstar i mBrendan ná nuair a tháinig an úrscéal amach, The Crooked Cross in 1963. Do bhí gach duine ag léamh The Crooked Cross agus bhí sé mar údar míorúilteach againn. I wrote a novel about my village. One morning I was standing outside at the corner and the bus was coming from Ballybunion and going to Limerick and I counted 11 people getting on the bus and hitting off to Limerick and going to England, presumably. A man near me, young man near me, he spat and he said, Christ, isn't that an awful sight? And I started writing the novel that day and I remember a little phrase, if life in little places dies, greater places share the loss. Life, if you like, may not be worth one passing game of pitch and toss, and yet a nation's life is laid in places like the Crooked Cross. Bhain sé dochtúireacht amach i 1966 agus tugadh post dó mar Ollamh Cúnta i gColáiste na Tríonóide. Ar an bharr seo bhí sé ag gnothú clú dó féin ag an am mar fhile. Bhí flúirse na filíochta ann i gcónaí agus ní dhéanfadh sé aon athmhachnamh ar is a bhí déanta aige, bhí sé i gcónaí dírithe ar an chéad dán eile agus cad as a dtagadh sé. Dá mbeifeá ag plé dánta duine éigin eile, chuirfeadh sé ionadh ort cé chomh géar tuisceanach cruinn is a bhí a léamh ar an fhile sin. Bhí aithne agam i gcónaí ar ghuth Brendan Kennelly agus an guth scríofa agus an guth aonarach a bhí aige agus ansin bhí, bheartaigh mé ar teacht go Coláiste na Tríonóide chun Béarla a staidéar agus cinnte ceann de na fáthanna gur theastaigh uaim teacht go dtí an coláiste álainn seo ná toisc go raibh Brendan Kennelly b'fhéidir chun bheith duine de mo léachtóirí. So sin an kind of brionglóid a bhí agam nuair a tháinig mé isteach an chéad lá. Bhí Brendan ina Ollamh le Béarla idir 1973 agus 2005. Bhí cáil ar a chuid léachtaí, ba mhinic do mhic léinn bheith i láthair nach raibh ag staidéar Béarla fiú, le gach duine faoi gheasa ag a rímháistreacht agus a phaisean don ábhar. Bhí an-chuid léachtóirí i mBéarla a bhí an-ardnósach agus you know bhí kind of bheadh tú beagán amhrasach fúthu, bhíodh siad cineál intimidating. Le Brendan bhí tú ag rá ah sure is cara Brendan Kennelly linne like so thug sé sort of féinmhuinín dom a bheith anseo agus taitneamh a bhaint as an áit álainn but cineál intimidating atá anseo. An chéad lá go raibh mé ag dul isteach go dtí léacht le Brendan Kennelly, tháinig sé amach agus thug sé an léacht dochreidte seo dúinn agus dúirt sé linn, Ná lig d'aon duine tionchar bheith acu ort. Bí neamhspleách i do chuid smaointe. Oscail d'intinn. Oscail gach rud. Bí réidh chun rudaí nua a fheiceáil, chun eispéiris nua a bheith agaibh. Ná bí rótógtha le aon duine. Education is a way of developing your spirit and of helping yourself to express yourself. Education, as I understand it, is letting yourself grow. Ciarraíoch go smior ab ea Brendan. Bhí dlúthbhaint aige le Seachtain na Scríbhneoirí i Lios Tuathail, é áirithe i measc uaisle na litríochta i dtuaisceart Chiarraí. Tá The Famous Five ann, mar a ghlaoimid orthu. Tá George Fitzmaurice agus Maurice Walsh a scríobh The Quiet Man agus ansin Brendan agus Bryan MacMahon agus John B. Keane. Ciarraíochas, tá rud speisialta ag baint leis, nach bhfuil? Táimid ceangailte le Dia. Freisin é. One of his best friends was John B. Keane from nearby Listowel and, and they were very much part of, say, setting up Listowel Writers' Week and he was very proud of that. Bhí bua na scéalaíochta ag Brendan, le gnáthimeachtaí an tsaoil mar fhoinsí inspioráide aige. Do bhí Brendan ag baile i mBleá Cliath agus i mBéal Átha Longfoirt. Do bhí an dá áit aige. Do scríobh sé an-chuid mar gheall ar Béal Átha Longfoirt seachas amháin an Crooked Cross, you know, tá Lislaughtin Abbey aige agus scríobh faoin tigh tábhairne inar tógadh é agus na daoine a d'fhás sé suas leo. Before Mike Neligan died, Maloney said. He willed that he wanted to be cremated and to have every grain of his mortal dust scattered abroad in the Shannon. He asked me once, since I was his friend, if I'd scatter him to the Shannon wind. I thought for a while 'twas fearful odd, but there's many a way to go to God, and this was as good as any. Nelligan, I said, I'll be glad to scatter you after you're dead. Bhíodh sé de nós aige dul amach is spaisteoireacht ag sé a chlog ar maidin. Shiúlfadh sé sráideanna naofa Átha Cliath nuair nach mbeadh éinne eile ina dúiseacht. Bhí aithne aige ar léarscáil na cathrach ar bhonn is dóigh liom ná fuil ag éinne eile. Dublin is a city it takes a long time to get to know from the countryman's viewpoint, but once you get to know it, once you get to know Dubliners, they're the salt of the earth, really. Bhí Breandán oscailte i gcónaí don saol, don eachtra, don mistéir, don duine daonna. Nuair a bheadh mé i mBleá Cliath do bhíodh sé mar sort of rí Michael O'Neill's pub in Suffolk Street is dócha. Ní raibh eagla orainn roimh ach duine mór do bhí ann agus saghas awe nó rud éigin a bheadh agat. Carachtair mór do b'ea é, ana-chainteoir, ana-fhile, ana-chomhairleoir agus ana-chara. Chas Brendan le Peggy O'Brien, iarchéimí ó Massachusetts agus phós siad i 1969. In ainneoin gur chlis ar a bpósadh, idir an dá linn bhí iníon amháin acu, Kristin. Will you welcome please Kristin Kennelly and her dad Brendan. Well Kristin, or Doodle as we called her, uh, or Dudes as her father called her, was his only child. Um, they had a very special, close relationship all of their lives. Do you remember the first time you clapped eyes on, on, on her, Brendan? I do. It was about half past 10 on the 16th of March 1970 in the corridor of the rotunda. And uh, she, she, she was wheeled along the corridor. And um, she was just minutes she, old. She, yeah, a couple of minutes old. And I looked at her and, uh, and uh, she winked at me. I know I've been winking at men ever since now. Scríobh sé dán faoi Doodle nuair a bhí sí 3 bliana d'aois. Dán álainn gleoite grámhar is ea é, Poem from a Three-Year-Old. Bíonn sí, an rud a bhíonn sí á dhéanamh sa dán ná bíonn sí ag bailiú piotail na mbláthanna agus dúirt sí, And will the flowers die? And will the people die? And every day do you grow old, do I grow old? No, I'm not old. Do flowers grow old? Old things, do you throw them out? Do you throw old people out? And how you know a flower that's old? The petals fall. The petals fall from flowers. And do the petals fall from people too? And will the new young flowers die? And will the new young people die? And why? Naturally, as we're a fish family, fish was always centerpiece at Christmas time. This year we're bringing a new product to the market, our smoked royal fillet of salmon. This is a really exceptional product that we're extremely proud of. The piece of salmon comes from the most succulent, tender part of the fish. It's delicate, it's rich, and it's got the beautiful undertones of the bourbon cask smoking. At Christmas time, it's so important to have the best food on your table. This signature taste smoked royal fillet of salmon is exclusive to SuperValue. You watch your speed driving down my road. Pass a bike by the old canal. On the streets all day. Feels good to drive at 30k. Mix and match with 3 for 2 on hundreds of meats and cheeses. You'll be dashing through the Stilton. For dinner, our Board Bia approved finest Irish Angus Carvery rib roast is now half price. Plus, our finest Irish Angus centre cut fillet barrel is half price too. That's a mouthful. Tesco, helping you become more Christmas. A gift card for a new pair of biker boots. Or something very different. Happy gifting with the One for All gift card. 1111. Mum, who gives presents to Santa? I'm gonna get there somehow. I'm leaving right away. Hop into a taxi, but I haven't got the fare. If I hitchhike on a lorry, well, it mightn't go past there. But I'm gonna get there somehow. I'm leaving right away. Find more ways to give joy at Boots. Bhí cáil bainte amach ag Brendan Kennelly mar fhile sárdhíola, léachtóir agus tráchtaire i seal sna hochtóidí. Ach bhí na deamhain istigh ann á chrá. An chéad uair a bhuaileas leis bhí sé thíos sa choláiste i gCorcaigh le léamh a thabhairt. Now sna laethanta sin, bhuel, tá mé ag dul siar go dtí deireadh na seachtóidí, tús na hochtóidí, bhí sé ar an ól agus, oh, jeez, ní fhéadfá cur suas leis, i ndáiríre. Ní raibh aon drochrud riamh ag baint leis, right? Ach bhí sé áiféiseach. He didn't hide the fact that he had a battle with alcoholism. He gave up drink at 50 and he never drank again. And he would have started maybe in his 20s. So there was a period where the alcoholism did take control in his 40s. It was life or death really. So do bhí ana-willpower aige agus nuair a d'éirigh sé as an deoch bhí mé lán siúrálta go n-éireodh sé go deo mar b'in é an saghas duine a bhí ann. In the country where I grew up anyway, nobody ever mentioned the word alcoholic. Uh, you were just a hard drinker and people were even admired for it. There was a heroic aura attaching to the great drinkers. A fellow that could drink 30 or 40 pints of a Sunday after a match was a great man. And that's a public reflection of the self-deception that an alcoholic uh, goes in for. He's a great man to tell lies to himself. Bhí sé macánta agus bhí sé bheadh bhí sé níos mó de nós aige bheith bheith ag ag caint ón chroí seachas ón intinn. And getting time back and appreciating other people is one of the great gifts of being freed from that slavery. He wrote some of his best poetry, his later poetry then, after he gave up the drink, which was a sort of a late flourishing for a great poet and the great poet that he was. Le linn saothar scríbhneoireachta a mhair os cionn leathchéad bliain, is iomaí cnuasach suntasach a d'fhoilsigh sé, cosúil le Cromwell i 1983 agus The Book of Judas i 1991. Cuir i gcás Cromwell, bhuel ní raibh éinne ag súil lena leithéid, ní raibh sé féin ag súil lena leithéid. Do b'é Cromwell an chéad eipic a scríobh sé agus thug sé go dtí a fhoilsitheoir agus dhiúltaigh a fhoilsitheoir dó, dúirt sé go bhfoilseodh sé leath den leabhar agus thug Brendan an leabhar go Beaver Row Press agus d'fhoilsigh Beaver Row Press Cromwell i 1983 is dóigh liom. In world terms, uh, Cromwell was an intensely tolerant man. When it came to Ireland, that tolerance disappeared. Bhí sé ag snámh i gcoinne na srutha agus bhí pobal ann dá leithéid ag an am. Chuaigh sé ina shamhlaíocht isteach in intinn Cromwell agus scríobh sé leabhar gur thug sé tuiscint eile dúinn ar an bhfear sin go bhfuil grá ag na Sasanaigh dó, you know. The Book of Judas. Tháinig an leabhar sin amach ag an am a rabhamar ag déanamh athmhachnamh ar gach rud, ar ról an Eaglais Chaitliceach sa saol agus aon rud a chuir i gcoinne an ghnáth-tuiscint. Bhíomar i dtréimhse den saghas sin ag an am nuair a tháinig Book of Judas amach. Are you trying to make a bit of a case for Judas? I'm trying to make a case for people to, to understand everything, to open their hearts to the fact that and not to condemn without hearing people out. Nobody should be condemned without being heard totally out. Thiomnaigh Brendan a bheatha d'ealaín atá fréamhaithe san aonarachas agus príobháideachas. Thaitin an filíocht ó bhéal leis níos mó ná an focal scríofa, é den tuairim gur chóir dánta a fhoghlaim de ghlanmheabhair ionas go bhféadfaí iad a roinnt. He's Professor of English at TCD, now enjoying a sabbatical year. Would you welcome, please, Brendan Kennelly? Bhíodh sé ar an Late Late Show go minic, thuig Gay Byrne go maith go raibh fiúntas ag baint leis mar aoi. What would you say to people who would say that Maloney up and at it is not only bawdy but dirty? I don't think. has started. That's a true story, actually. Bhíodar ábalta é a chur ar an teilifís ar an Late Late Show agus do bhí Breandán go hiontach ar fad ar an Late Late Show. I mean, who are we to go out into another country and introduce these ideas? What have we done to our own country? Bhí sé in ann dul ar an Late Late Show, bhí sé in ann rudaí tábhachtach a rá, ach ansin bhí sé in ann píosa craic a bheith aige agus bhí gaol álainn tríd an scáileán sa teilifís aige agus thuig Gay Byrne an cumhacht a bhí ag baint leis sin. Well, there you are. That's why I'm so cheerful. Ah, we have a ringtone. There you go. Ah. Hello? Hello? Yes? Could I speak to Rita Hanley, please? Who would I say is calling? Uh, Agus ní dhéanfar dearmad go brách ar eachtra a tháinig aniar aduaidh orainn ar fad, an oíche gur tharraing Brendan ainm Boots orthu amach as an hata. Tá daoine fós ag plé an nóiméad sin ar an Late Late Show agus an cumas a bhí ag Gay Byrne rud éigin a dhéanamh leis an nóiméad tragóideach seo. Were you watching the show tonight? I wasn't. My daughter died last night. Oh, no. Oh, dear, Rita, I'm very sorry. Oh, dear, oh, dear. How old was she, Dote? Pardon? How old was she? 33 years of age. And why did she die? Are you being funny? No. Why did... What did, what she did was she... knocked down. She had a fatal car crash last night. I'm at a loss to know what to say to you, Rita. I know, since Linda has died last night, there's a lot of little things have happened like that. And she posted the card for me. Cé bhí istigh in aice leis? Brendan Kennelly, file, duine go raibh grá againn go léir dó, duine le féinmhuinín ina ghuth féin. So thuig Gay Byrne go bhféadfadh sé casadh timpeall go dtí Brendan Kennelly agus nach bheadh sé ag suí ansin ag rá níl 'fhios a'm céard le rá. Bhí láithreach bonn thuig Brendan Kennelly céard le rá. Brendan, would the poem fit in here? We're way over time, but I know you had a poem. I'll say it for, for Rita. It's a poem about beginning. Begin again to the caroling birds, to the sight of light at the window. Begin to the roar of morning traffic all along Pembroke Road. Every beginning is a promise, born in light and dying in dark. Determination and exultation of springtime, flowering the way to work. Begin to the pageant of queuing girls, to the arrogant loneliness of swans in the canal, to bridges linking the past and future, to old friends passing, though with us still. Though we live in a world that dreams of ending, that always seems about to give in, something that will not acknowledge conclusion insists that we forever begin. Begin. That's for you, Rita. Agus ise, labhair seisean ar son an lucht féachana. Dúirt sé na rudaí ar theastaigh uainne a rá leis an bean álainn seo agus shábháil sé an nóiméad do gach duine. Bhí caidreamh speisialta ag Brendan lena iníon Doodle, bean a d'fhulaing le fadhbanna meabhairshláinte thar na mblianta. Bhí sé ina chrann taca aici. Do bhí saol tragóideach aici agus ghoill sé sin go mór ar Brendan. Is cuimhin liom é a rá liom uair amháin, as Béarla, dúirt sé é ag Seachtain na Scríbhneoirí, he said, My own demons I don't fear, but when I see the demons in Doodle, he said, I tremble. Doodle unfortunately predeceased him of sudden adult death syndrome about 6 months before he died. And in some ways, the fact that he had begun that long journey, the long goodbye basically of dementia, meant he didn't realize the full impact of it. And I think that was in some ways a blessing because they were extraordinarily close all of their lives. Beidh dánta Brendan Kennelly á aithris go deo na ndeor. Chuaigh sé ar shlí na fírinne i mí Dheireadh Fómhair 2021. Cuireadh Brendan Kennelly i gcré na cille i reilig Mhainistir Lios Lachtaín i mBéal Átha Longfoirt inniu in éineacht lena mhuintir i dtuaisceart Chiarraí. Ar dhuine na ndaoine a raibh aithne acu air, mairfidh sé in áit cluthar, ciúin, ceolmhar riamh mar dhaoine. Don saol mór agus don todhchaí, tuairim agam féin go ndéanfaí dianstaidéar ar an saothar, agus ligfear titim de mhórchuid, sin an gnáthrud, ach cuirfidh sé ionadh ar mhórán atá ar an saol anois cén líon de dhánta Breandán a choimeádfaí sa todhchaí. I think it does go back to childhood that the poet is there to write in one way for other people, not to make himself. Though I think as the years go on then, and you realize that it has this grip on you, that words have this grip on you, you realize it is your life in a strange way. And you try to be truthful to it. Is bronntanas a bhí ann really dúinn go léir. Tá mé chomh buíoch go raibh mé sa ghlúin a raibh seans agam a bheith san halla leis, san seomra tinn sin ag foghlaim uaidh, ach ag foghlaim ní amháin as an leathanach ach faoin saol chomh maith. Tá an-ghean ag muintir, an gnáthmhuintir na hÉireann agus Sasana chomh maith anois agus Meiriceá, tá an-ghean acu dá chuid filíochta. Tá oidhreacht le feiscint sna daltaí, na mic léinn a bhí aige. Tá oidhreacht le fáil sna dánta. Yeah, bhí grá ag daoine do Breandán, agus é tuillte aige. Bhí sé tuillte aige. Ba dhuine grámhar é. Sin focal nach cloistear go minic anois ach bhí sé grámhar.